ha le sokolohela ho Jehova ka dipelo tsa lona, le ke le tlose medimo esele le di-ashtarote hara lona. Le hlekele Jehova dipelo tsa lona, mme le sebeletse ena a nnotshi. E tla ba hona a le namolelang matsohong a Bafilisita. Ebile Baisraele ba tlosa bo Baale le di-ashtarote, mme ba sebeletsa Jehova a nnotshi. Ke lona lentswe la modimo leo ntate Mokone. Kgotso amogela Yesu ha ebe le lona bohle kaofela. Wena ebe wena ntate. Kgotso amogela Yesu ha ebe le lona bohle kaofela. Re mona thabeng ya modimo e halalelang. Ya bohlokwa e nngwe bo ntate le bomme, sepheo sa letsatsi lena. Sepheo. Ha ke re sepheo ke ntho e hlokang ho e tseba. Jwale re mona thabeng hobane rona re ile ra qala ho etsa wang ho amohela morena Yesu ka hare ho rona, mme ha re qeta ho mo amohela ya ba re a gogota ka hare ho rona, ya ba ka hare ho rona re gogota tsohle. Ha o jalo jale ha gogota ka lahla hohle go ga gogota ka hare ho rona, ka ga difuba tsa rona. Rona ne re na le makgopo le ntho tsena kaofela ya ba re a gogota re a ntsha ka hare ho rona. Jale boemong bona o a tadima wa sheba o gogotile fela ha o bone phetoho ka ga lelapa, ha o bone phetoho bophelong. O ka ba qetella o ize ka ha o ntse o rapela modimo ha utlwe. Kgathe bothata bo teng, o gogotile bo wena. Hona le ntho ya ntse le teng ka mora lelwala, hona le ntho ya ntse le teng ka hara ntlo ka mono e hlokang hore o e gogote. E leng eo ba ile ba o kadima kapo wa e fuwa. Wa tseba ntho tsena tse re di behang ka hara matlo ka mona, re di ntshetsa dikgomo, re di ntshetsa ditonki, re di ntshetsa dintho tsena kaofela. Re di beha ka hara matlo ka mona, re dintho tse di tla re tshireletsa. Ke tsona tseo re itshepetseng ho tsona. Kgotso amogela Yesu e be le ho. Jwale o bona gore dintho tsona tse ka nnete o di beha ka mono o iketseditse tshita. Ke go iketseditse gore roboto le bone le tsileng mono le o itse ho fela o gogotile. Jwale o bona ipotse o qetella o itse athe e ka re thapelwa ka yotla le boteng. O gogotile ka hare bo wena, o gogotile fela jwale ka hara ntlo ha o so hleki, ha o so fiele. Jwale sepheo sa rona tsatsing lena ke hore bomme bana ba kapana jale tsena tsene di beuwe ka ga matlo, tshita tsena tse di ka ga matlo ka mono ba di eleletswe. Jale di atla re tlo di gogota mona le tsona, ba gogotile dipelong tsa bona pele, jale ba gogota. Jale ke ne ke re le ba salletse mogao o le no le tlo gogota, bibile re balanye re o rapele modimo wa fela o sebeletse ena fela. Wa fumana banna le basadi ba jere di fapane molaleng mona tsena le ditupu tse ntse di phela. O ka tsamaya o jere setopo ntse o phela wa nana hore tupu se o etsang ka sona. Ke ne ke na hore ha ke buile tjena ba ratuwa ba ka ba tlo tshisa tsatsing lena goba re tlo gogota ntho tsena tse senang thuso. Fela o ka tseba moruti ha di turu ku bue tse moratuwa, ntho tsena di turu le ho feta tumelo. Hobane ntho tsena bo ntate le bo mme di turu le ho feta tumelo. Rona ba bang ga di tseba ke e bua ba ke e tseba. Molo wa ka ke e bua ba ke e tseba e turu ho feta tumelo. Hobane ho rwala sefa hono fela ke be jwalo ke kgomo. Ho rona jwale o le kena le fehlong ke kgomo. Ha o tswa ke kgomo. Jwale ha o keta le motho a ntse o etsa dintho tse le yena o na le kgomo. O bona ke kgomo tse ngata ka kang, o bona di ngata ka kang. Jwale mohlala haeba ntho tsena o di fasitse o tingele jwale re bua kwa mohlango o tloang ha ka mona o tho ya kwana le koloi ena e ka ngamisang batho bana e patalwa ko wena le dijo kaofela. Ntho tsena di turu feta tumelo fela. Bibele itse o yesa le ntshetsa keng seo se tšhelete ke tsona tse re ntshetsa ke ntho tse seng bophelo tšhelete. Ke rata gore ha di tsholo tjena